Chapter 2, Parasha Nitzavim Vayelech. Amen. Ve'aya ki yavo'u alecha kol ha'devarim ha'ele ha'beracha ve'akel alam asher natati lefanecha. Vahashevota el levavecha bechol agoyim asher idichacha Adonai Elohecha shamam veshafta ad Adonai Elohecha ושמעת בקולו ככל אשר אנוכי מצווך היום אתה ובניך בכל לבבך ובכל נפשך ושב אדוני אלוהיך את שבותך וריחמך ושב וקיבצך מכל העמים אשר הפיצך אדוני אלוהיך שמע אם יהיה נידחך בקצה השמיים משם יקבצך אדוני אלוהיך ומשם ייקחך וביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך וירשתה וטיבך וירבך מאבותיך ומל אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך לאהבה את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך.